My people, my people, hey, how una dey? Ah, my people, I don come again. No, see, if you get popcorn for your house and you get coke wey dey, wey chill, like you know that kind of chilling, but wey chill well well, just sit down, eh? Dey sip am, eh? Dey chop your popcorn because this matter wey I carry come for una, e wear trouser, e tire Matthias. In fact, e craze pass kerosene. As I dey tell you like this, make you just sit down, make you listen to wetin I wan carry tell una today. Because as e don be say everybody for my country we don craze, ah, make me too carry my own craze, carry am come for my own channel. Make I tell una say all of us we don craze. Eh, na so e be. My people, ah, na wow. Hey, I no know the kind country wey I enter. Which kind? I don dey tell God since. I say, God, eh, why you no ask me before you carry me come Nigeria? Why? You for tell me make I choose because I no understand the kind country wey you come put me. Confusion everywhere, up and down, right, center, everywhere na confusion. Whichever way, make I talk the thing wey carry me come for this place today. My people. In fact, I wan first start with this one. Justice for Mmesoma! Justice for Mmesoma! Justice for Mmesoma! Eh, Hey, Mmesoma need justice o. Hey. Okay, make I start the matter. Una remember some time ago wey dem talk say Mmesoma forge result, JAMB result. Eh, the matter been trend. Everybody dey insult the girl. Everybody dey talk say they need to punish her for that kind of act. Say how person go go do forgery. Okay, JAMB come come outside, come talk say, ah, they don punish the girl o. They go give am 3 years. She no go write JAMB. She go go through punishment. Everybody say, okay, if that be the case, make e be. My people, as e come be say, this one no be Mmesoma again o. E don be the oga patapata for on top. Na him do forgery. Hey, hey. Like play, like play o. Wetin wey Fani dey talk that time, say this is Tinubu, him hand no clean. E dey do this, e dey do that. People first dey think say the man dey talk nonsense. Ah, the man dey know wetin dey talk o. That time when dey talk say, ah, they need to investigate Tinubu very, very well. Say everything about Tinubu na fake. Everything about am na fake. Na so the lawyer take talk, talk, talk o, until the man kpai, nothing happen. E come come again this time around again. Na him God, hey, God, God wey dey keep him people. He come raise one David, wey dey one David like that. Na remember for Bible wey Philistines dey fight Israelites, wey dey come dey talk say, eh, we go go fight this man, these Philistines. Na so God raise David o. Na so David come do wetin? Come slay am. The Goliath. Na the same David God come raise for this our generation o. One investigative journalism like that. Na him the boy begin to dey dig, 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 dey pick, pick, dey gather, gather information about Tinubu. Talk say, ah, say this Tinubu thing no be small matter o. As e be like that, so Tinubu come go, come do election, abi? As e do election finish, they come carry am give am winner. Winner wey today till tomorrow we still dey talk say, how come say Tinubu take win? But if you ask me, na who I go ask? As the other people wey im colleague wey follow contest with am for election, wey dem dey call Atiku and the Peter Obi, they no gree for the result. They say, lie, lie, e no possible. How can this person come from nowhere, for where, come begin to rule us? Say, no, we must take the matter to court. I carry matter go court. They carry petition, different, different kind of petition. Say this one, that one. I no wan talk about that one first. I wan talk the main matter. As they carry matter go court, court come cook. Finally, finally, stylishly, meandering, meandering, come go in favor, come rule in favor of Tinubu. Ah, they say, okay, e never stop o. Because they say anybody wey no want make e pikin wey no want make im mama sleep, himself, e no go sleep. Ah, carry the matter again o. E say make the University of Chicago, wey Tinubu dey claim say na there im finish for, make dem release im result. Certificate, make dem release am. The time wey he make that statement, ah, hey, the cabal of the Tinubu people, they come talk say, hey, make dem no do this kind thing o. Say, if dem do am, e go tarnish their group o, abi e go spoil them o. I come dey ask myself, wetin e go spoil? Shebi your person say him go so so university. Why you go say make court no release him result? But they think say na as they dey do foolishness for Nigeria, na so the thing be for another country. Ah, my dear, na so the judge wey handle the case. Oh, that judge. Hey, may God dey bless you, my sister. Ah, you too good. You try. And I know we know say, you see, if you listen to the judgment, everything dey clear. If they speak the English one, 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 even if say you no go school, you go understand wetin they dey talk. But you don watch the one wey our judges, wey dem do, our lawyers, wey dem handle for Tinubu petition, wey dem raise. I no understand one simple, I no understand one English for there. They just dey speak up and down, up and down. Me say I come confuse. I come dey ask myself, ah, abi na school we come o, abi we come make dem give us judgment, make we know whether na A or B dey talk. My people, leave that matter for Matthias o. Na so the judge talk say, they go release the result. Make dem Chicago University, make dem release am sharp sharp. Say no time to waste time. Everybody come dey wait, eye open, ear open. Everybody say, eh, oya o, make dem release am. Na so Chicago come do ipa, open the result. Hey, hey. E come be say, I no know whether our president na Adekunle abi na Ahmed. We no know, because the thing wey they talk, they say na Bola A Tinubu. They get admission, but they no see the way e take graduate. My people, hey, my God, my country, my country, where I come from. Hey, una get liver o. Hey, una get liver. Na so they talk say the one wey Tinubu, the certificate wey Tinubu present for INEC, say no be dem issue that certificate o. Say everything for that certificate na fake. Every information na fake. Tinubu talk say im go school for there for 1979. Im don forget say database no dey ever lie. E no be like Nigeria wey be say our database no dey stable. Today they fit alterate am. But for US, ah, those people, they know wetin dem dey do. Na so dem check database o. Na so dem no see Tinubu name there o, say he graduate o. But dem say he come the school o, but dem no see how he take graduate. Ha! My people. Hey, hey. Pekele, pekele. Alugbo jẹ gbèsè, ta ni ó san? Eh? Who do us this one? Now, people don dey talk their tongues. Yeah, some people say, it does not mean anything. It is not a problem. Say the Atiku just dey raise dust unnecessary, just dey waste him money. I come dey talk to myself, say, you wey talk that nonsense, you dey craze. You no get sense. Na the same una wey Mmesoma do forgery, una come outside dey castigate the girl, talk, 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 up and down, up and down, up and down. Make I tell una, justice for all. Just anybody, they say, they add the speak that English. Equity, you now be lawyer. Equity, everybody go face am. Okay, we are all equal. Na so that in English take be. If you do bad thing, the stick wey they take flog person do that bad thing, na so they take flog another person. No, no just think say because say you be oga on the top, you no go take collect the cane. You go collect am. Gbas gbos, gbas gbos, they go give you. Ah, see, my own point be say, if they no go handle or penalize or remove Tinubu for that seat for forgery, eh? Mmesoma, un Nigeria, as una plenty like that, una suppose give that girl apology o. Eh? Una suppose cancel that punishment wey JAMB say e give am, give am scholarship. But come to think of it though, if your president is forging result, how do you think they're going to take Nigerians serious in other country? I mean, they're going to start evaluating, scrutinizing our results, thinking that we are all like that. If a whole president could forge a certificate, come on, guys. I mean, the kind of narrative that will be trending today or from now henceforth will be that Nigerians are fraud. And as such, they will take time to evaluate, scrutinize us, which is not supposed to be so. Not at all. I cannot believe that our justice system should do justice. Call a spade a spade. That's what I'm calling out for. Call a spade a spade. We have to put an end. This is a new Nigerian. We are building a new Nigeria. The truth is, sorry, I don come for you, but the matter tire me. I just come full switch again. The truth be say, to be president, you no need those kind of certificate. You no need to go all those kind of school. Even primary 6 is enough. But the come problem, they come talk say, if you come carry forge, you come carry fake certificate, come talk say na wetin you take, na your own be that, say they go disqualify you. I don't know how the justice system wan take maneuver that section. I don't know how they wan take handle that case. I don't know the judgment wey they wan give. Rather than removing Tinubu from that office, he is not fit to be a president. I repeat myself, he's not fit to be a president. He should be our grandfather, our daddy, man. God, this is crazy, my people. How una see this matter? Una feel say make dem allow make e die time, make dem forgive Tinubu, as well as make dem forgive Mmesoma. Abi make dem comot am for seat, make person wey dey competent, wey get capacity, wey get character, make e enter the seat. I mean, we want to be proud of our president. We want to say, yes, we are proudly Nigerians. Today, when you go to the airport or you travel to other country, the way they're going to look at you is your president is a fraud. How come you are not a fraud? That's what will be trending. And that's not what we want. So I repeat myself, justice for Mmesoma. Justice for Mmesoma. My people, make una follow chook mouth for this matter. Wetin una think? Eh? Una think say judgment wey the justice system go give, e go dey fair? Abi they go carry us speak English again, go win one, win one, win one, win one, we no get solution. Ah, I no know again o. But as I take talk my mind, na so this country wey I enter, God, if you dey bring person come this world again, abeg, if you see any country wey be N, come get I on top, ah, abeg, make you no put me inside. I no want. My people, thank una for watching o. Any which way, if you never subscribe for this channel, where you dey? When now I don comot eye, say to this time around, I wan dey talk matter, I wan dey bring una gist. Make you subscribe, but make you be the first person to hear the story wey I carry come for you, because it's very, very important. E still be say I be your girl o, Moments with Bella o. I dey talk matter as e be o. Sometimes I fit no talk am as you like am o, but as e take be for my heart, na I dey take talk am. Abeg, abeg, in the name of God, make I fit chop food. Subscribe to my channel. I love you. Bye for now. Hi guys, my name is Bella. Welcome to my YouTube channel, Moment with Bella. Here we're going to talk about a whole lot more happening in and around the world. Politics, entertainment, fashion, relationship. For you to get more videos from Moment with Bella, all you need to do is to click the subscribe button and of course, the notification button for more video updates. Bye.